Zyl czwarty. Knypisałem strydeju, a była widziałem kibiców fuzbale. Matizer noga z knypama. Łeń winno należał kłagłos abłe coś, żeby są płeszczyridować. A fuzbala to uleduny temat nych spirków, gdające kulturalno. Czemu tak je? Nie wiem. Równak wyrtłe tym rzec. Wysłuchaj ta wastne. Edite junkłewści germek. Co smisa zdywy, że junie ledum knypów. I to temu, że nas dzywczantów jakby wcale nie widzele. A jak już teren widzę, to le na to, żeby cygnąć za włosę. Knypi mają swoje dzywaczne zabawy. Całyma głedzenama potrafią bawić sam w mięci kapslów. Pstrykają w nie, blus na co? Chcesz to wi. Moja ciotka gydy, że ta gra to je płemiesiani z płeplątanim. Łe co w tym widzę, nimum płejanco, ale gwesnęły na gydy prawda. Knypi lubią sa bic, a zacina sa w jedno łed bele czegłe. Wezmę na to jeden mieszku na kwiatowym szasym, a dredzi na brzadowim. I to juje leźność do szarpania są. Je tegłe nie potrafiam płejąc. Dzys prawie sa nie bile, leno sa sztridowele. Ale jak? Piotr do szkłełe przenekł zwiadła, że wieczór wzdrzyni kły bandzemu kłebzera wyżny w uzbalowi mecz. Jeju teru nie wiem, czy to sa rozchłedzeły pierwszą, czy drugą liga. A swoją drogą, nie je to doch wsiedkłe równo? Piotr rzekł, że łen przejmy wiatenci, jako zdrze się na do bandze. Kibice do razu rozdzielele są na dwie niezgarno nastawione do segrepy, a nawet kabańdę. W jedno je tak, że do jednej bańdy leżą knypi, co mieszkają z jednej strony parku, a do dredzi ti, co są ze strony procemny tego parku. Hitro so to umestele. Jusers rozmyśla, czy ta grańca będzie mogła iść gdzie indziej, ale to pewno nie jedno lepsze udba. Park je dość machtnym, neutralnym gruntam, na jacim knypi mogą so prowadzać swoje kyrbiąci, które oni nazywają łygodenkama. Łebczasnych łygodenków knypi rozprawiają łe tymczasowym daniem so płekły z barnią. A ta ich barnie to są zwyczajne cije albo plastikowe pistule i strzelbe, jaci robią łe kropno wiele trzyskłe. Czasem jeden albo dredzi so udby, żeby nas, dziewczęta, wystraszyć nim plastiką. Kto równak bryłby taci za dziewci na pływyźno? Jest tak rozmyślą, jak to by było, czyby knypy inaczej są rozdzielele. Wezmę na to wedle rostu. W jednym karnieniści, a w drugim wysoci. To by jeś musiał stworzyć specjalną komisję do mierzenia co miesiąc rostu. Kłe to sam wie, że my roscemy. Komisja każdemu knypu be gydy do jaciego karna w nym miesiącu przenolego. Knypi mogą sa też zelec wedle zainteresowaniów. Ale oni je doch co tydzień zmieniwają. Powell miesiąc temu zbierał zagraniczne detci. 3 tygodnie temu wytuszował je na widokówci, zbierał je jeść przez parę dni. Potem zaczął doma dozerać kaktusy. Chce obstawić z kaktusa ma wszystkie płelece i łeknice w całych heciach. Na to sa nie zgładzała jego mema. Rzekła, że na brzedactwa może so trzymać leno w swojej izbie. Tej Powell często zwątpiał i przestał zbierać na piękne rozcene. Żeby rzec prawda, to my pyrę na swojej łeknice, ale to ju nie je kolekcja. Dozrzelały to czasem na mapłe prywdze podcynają skrzydła. A tak przeleżnosce, nie mam pojęcia, czemu tak sa gydy kłe Powellowi nie mogą wyrost skrzydła, płetcanty, czy też nie. Niedawno Powell zainteresował się kłetama i chciał założyć sprywdzewi kłecy zwierzyńc. Szkoda równakże i od początku łygodenci szłe wniwać. Mema sa nie zgładzała nawet na jednego zwyczajnego kłetka, nie wspominając o myłym tygryseczku, jacigłe Powell chciał kupić w zwierzyńcu, a nawet złapać w dżungle. Łygodenci sa skończyły, kiedy mema nakaza Powellowi pokazać ze szywk łed matematyci. A tedy wydało sa, że biedyk, zajęty rozmyśliwaniem nad kłecym zwierzyńca, 2 razy nie odrobił domowego zadania i dostał 2 jedynki. A teraz sadniesz przy swoim biurku i rozwiążesz 4 chunci, ja ci te zabycie zrobić.
rzekła Westrim głosa. Nic nie dały wyjaśniwania, że doch i Westu stromłetne ukoruny były dostu te jedynci, jaś dwie. Mema była jak kam. A Powell so przerzekł, że należy so taci zainteresowania, jaś rodzicem dą często łecia żony. Do nechcia słen jeś nick nie wymyślił. Ciejby knypi rozdzielile sa na karna, ciekawiący sa znaczkama, autama, kłęputrama i innyma rzeczama, tej wszystkie byłoby do pierku płemach tuny. Taci karna by płewstały jak z rzeźbiwszych zbiereczów znaczków, a z niowych zbiereczów kaktusów, z rzeź nepłeżów skarbów, jeśnie dywno zajmających sa znaczkama. Karno drechów meszyków, młerścich swinków i innych grezyków, konfederacjo chłewiących kłetę, liga niedoszłych miwców egzotycznych zwierzantów, karno kibiców fuzbale czy też stowyra płesydyczów kapslów. Przetileźnosce by mogły powstać jeśli inne organizacje. Wezmę na to liga łebronę szkłełowników przed rodzecama i szkolnyma, liga łebronę dzywciantów przed knypama, karno knypów lubiących dzywcianta, zrzeszenie knypów piszących lestę do dzywciantów. Mema zazyrał mnie przez remia, czety i sa śmieje. Ja nie wiedza, że z ciebie taka feministka. Nie rozumieja, coś to znaczy. Mema wyjaśniły, że feministci to białci, które chcą mieć taci same prawa jak chłopi. Ani mumę? Zewiansa. Czasama ni, ale bycie, niektóre feministci nie ledają chłopów. Ile nawet czasu do czasu nie ledą tych naszych knypów, ju tłumacza. Ale Powella zdywy miesa, że cały czas lubia. My piękny młedriłecie, taci jak dzywcia. Nawet jak mnie cygnie za włosy albo ścipie, tak to robi, żeby mnie nie bolało. Czemu zysa śmiejesz? Dla mnie w tym nie ma nic śmiesznego. Robię samu żywato i teraz pisze dalej o tym, co sa zysa przetrafiło. Ju na pierwszej przerwie płesztri do Welesa, łene 2 fuzbalowi karna. I to je niedopłejance wedle czegłe. My mieszkamy na nordze Płelści, a te robią trzysk, łe mecz 2 karnów spełnia Płelści. Łe byci to na gwez górnik wegry, wekrzekiwał Piotrek. Ni, to nie młezie bec, łe drześciwał Mack. Karno lepszy mnie zagłębi. Łebcia zdredzi przerwę na kurtkach z bloku do malenków, na wypisywele rozmaitych zewiściów i płecały szkole błyszne z nima łazle. Knypi z innych klasów tyś dołączyli do nego cyrku. Co tam wszystko szło przeczytać? Górnik do bandza, zagłębi płegłębi swoja zwenega. Górnik, my stoimy za wama. Pozbyły się z górnika do kurnika. I insinego yrtygłe płete. Doszło jeż do rzucani rungadłów, łesłów i baranów. Chłec płeprywdze to łebrażywiole lenone płetcewi zwierzęta. Cej skończyła sa przerwa, miele uczba spiwu, jako my oficjalną nazwa muzyka. Mój brat był jeś muzyczno wychływiwuny, bo w jego szkołowych latach spiw był muzycznym wychływaniem. Szkolnik łełet spiwu je bar lubiał. Łenmy wnetka nas nauczyć graniu na pyro instrumentach. Doma to jemu blues cymbałci. Nie wiem leno czemu na pudełku napisale, że to zwąci. Doch cymbałci to cymbałci, a zwąci mogą być przed wieżach, cie nosienika chłopców i łewców. Nezie, ale czy łewce nosią nosici? Szkolny nas dyse uczył snyzi frantówci we drzewach. Grył na klawirze i spiwał, spiwały też wsiadci dzewcianta, a knypi dali so płekazywele na niesiekłewne nutpisy na kurtkach z bloku łed malenków. Kłe to sam wie, że tede ciede szkolny nie widzą. Dejade Powellowi ścieżnie dopisało. Ciede procemnikom pokazywał malęk spydający muchę, szkolny to przeuważył. Coś tu sadzyso wyrybie. Wezle, Powell, płykaj mnie to. Powell często zmierzały płedu malęk szkolny mu. Ten głosno przecietł zawiście. Górnik wegry. Chłódci zleceń zagłębia w dół przez dregą liga do łekrangówci. Temyśmyst prawda, bo górnik w tym sezonie je przerechtowuny lepi. Równak czemu zaro łekrangówka? To je nie wiedziałe, co sa rozchłedzyło. Co to je na łekrangówka? Muszę sa spytać tatę, jak przyńdzę do dum zrobłete.
Kłe może do razu nie, zgodził się Paweł. A szkolnym dzedzy se łebzyrył mecz? Ja ci mecz, według mnie dzieso nie ma żadnego meczu. Jakże to nie doch je? Bandze nawet ka w zrzelniku. My tu mamy świeżą gazetę, przeswieścił Piotrek. Ełe, tu na slidnej stronie je napisane o tym meczu. Nie do wiary, rzekł szkolny. Płe prywdze wieczór je mecz. Później przezrzył się na pierwszą stronę gazetę. Piotrze, ale to jest stary gazeta, ze zeszłego tydzenia. Niedoszły kibicowie miele tero często zwieszone młynie. Biedyce, nie miele ju co sa stridowac. Gwesnołet te zrobile sa barokłe mudny. Szkolny też był mocno zjakłesały, kiedy sałe kyzały, że dziso żadnego meczu nie ma. Ciekawi, czy chłopi nigdy nie dozdrzeliwają. Jeden z nich zysmie podłożył cedelk z wierszedła. Łez puerce żadno dzywcia płejanco nim, nawet Balbina. Was głodniej ta łecin bolądze łestępny dzyl. Jeśli lubi ta eksperymentę, gwestną dze są wama widzę.